Jumpaka kita ibas paksa kesempatan nenda ibas kebaktin perpulungan jabu-jabunta. Salam juah-juah man bandu krina perpulungan sini kelengi Tuhan. Guna menakan perpulungan jabu-jabunta, mari ras kita rende ibas kitab Dendenta nomor 372 ayat si pemena. Ras-ras kita dengkahkan kata di bata, ope lengasye ras kita ertoto. Bujur isahkan kami man bandu Tuhan, sebab engkau kabanci kami radu ras makaikan waktu silit, guna dengkahkan karena katandu. Kam dage simre pemetah dengan kepentaran man kemahandu, dengan ibas kuasa kesahandu, perpulungandu sindengkahken cape, banci i angkaina karena isi katandu, dengan pekatandu tetap mempelimbarui kegeluhanna. Terpuji kam Tuhan, sebab Yesus Kristus juru selamat kami singgeluh. Amin. Senina ras turang sini kelengi Tuhan, mari ras kita ngoge kitab Efesus bindu 5, ayat 16 sekubas ayat 20. Yogekan kami nina bagenda. Pergunakanlah kesempatan silit ibas kam alu mehuli. Sabab wari-wari enda lakap mehuli. Dage ola bodoh. Tapi pergermetkanlah kai singena ate Tuhan guna idalan kendu. Ola kam mabuk ibahan anggur. Sabab si encedakan man bandu. Tapi idemi kesah di bata min kam. Ercakap-cakaplah kam, sapih-sapih kam alu make masmur. Ndenden pujin dengan ndenden pertendin. Ndekenlah ndenden ras masmur man Tuhan, alu ukur dem pengatakan bujur. Kata wari pe, katakanlah bujur man di bata bapa. Subuk karena kaipe. Ibas gelar Tuhan ta Yesus Kristus. Senina ras turang sini ikelengi Tuhan, pergunakanlah kesempatan alu mehuli. Kugadagi kita makaikan kesempatan ras waktu si percayakan Tuhan man banta. Waktu misteri silabo terumuskan manusia. Tapi manusia banci ngerancang, kai si banci ilako kena, ibas makaikan waktu si ibreken Tuhan kempa ia. Berbagai-bagai cara si ilakukan kita ibas makaikan kesempatan silit. Adisinen kegeluhan Rasul Paulus, ipake kena kesempatan ras waktu silit, kenca ia ipilih. Dengan itetapkan Tuhan jadi rasulna, iba sumpah belangkan berita si meriah. Lalit waktu si sia-sia kena. I pakai kena alu maksimal. I perguna kena. Guna empeteguhi kini teken kalak sinterem. Mabai kalak silengan andai Kristus, bengket kubas rarasan Kristus. Jana isa si kena pe kuga pengalaman geluhna. Erdibatakan Tuhan. Ibas pemilihan si enggo iberikan Tuhan manbana. Lalit isia-sia kena waktu. Maka pangpe ia ngata kenca.
Waktu siapai pe adi ibas praten Tuhan jadi. Subuh yang geluh entah sampai mate. Adi praten Tuhan. Labolit kebiaran ibas ia. Guna ngala kenca. Maka pedah nape ibas kitab Efesus enda. Pergunakanlah kesempatan silit ibas kam alu mahuli. Sebab wari-wari enda lakap mahuli. Kerina si ijadikan di bata ibabo doni enda mahuli. Si erbahan cala mahuli makapkan kepentingan manusia. Sin cedai wari-wari singgo ibrekan di bata alu mahuli. Ibrekan na umpamana man banta 24 jam sadawari. Kugadagi kita menata kelola waktu si 24 jam. Ibrekan Tuhan ka kesempatan man banta sesada minggu. Kai kadagi si banci si tata kelola ibas sada minggu. Tande kaku sada bulan na, tande ku sada tahun na. Kerina merupakan hadiah simbelin kal ibrekan Tuhan man banta. Maka kita menentukan pilihan ta ibas makekan waktu si ibrekan Tuhan man banta. Melalang kejadian bas kegeluhan nenda, mungkin peturah penungkunan bas kita. Engkai maka banci jadi bagenda. Umpamana bas pinakit, entah kematian, entah keberuntungan bagai pe kegagalan. Bagai pe ibas ngalakan masa muda ras tupung kita metua. Dingin pe ibas makekan kesempatan engkelola erta si ibrekan Tuhan man banta. Banci kita melala erlajar arah turi-turin kegeluhan si perlu si pergermetkan. Gelah namin ibas kita mempergermetkan wari-wari ras kesempatan si ibrekan Tuhan. Banci si lakukan guna dalankan surah-surah Tuhan. Paulus pe si idah nga kugatan tangan na ibas memberitakan berita si Maria. Labu kerina kalak mis ngalo kenca. Labu ia ihamati kalak bagi arusna selaku rasul. Pengalo-ngalo kalak pe labu bagi. Ipermelakan kalak, ipek-pek, ipenjarakan. Ngenanami erbagai-bagai kinisran. Guru-guru palsu malitkan ka si jahat kempa ia mempertanyakan karena kerasulenna. Maka labu berarti adenggo kita jadi pengikut Tuhan. Go pasti kerina ijamin Tuhan sikap. Go pasti kerina ratur. Lanailit je kebiaran ras tantangan. Kepe ibas ngikutkan Tuhan nepe. Kita harus nentukan pilihan. Gunalah jadi seri ras doni enda. Maka ipersingetina pe pedah si mahuli man kala Efesus. Gelah ijagana dirina la ipermelakan na Tuhan arah lagu langkah na. Alu minum anggur. Si banci encedai dirina bagai pe kalak si depan. Kalak si semal minum anggur. Dirina pe banci sakit. Janah masa depan anak na pe banci ibuatna. Sebab kai lanai yang ngasup sirang ras anggur. Maka si jadi peraya kena tiap-tiap wari. Kugagalah banci minum anggur. Semaka masa depan anak-anak untuk pendidikan na pelanai terperjuangkan na. Sebab kesemalan na, keriahan na, kebahagiaan na, membahagiakan diri sendiri. Alu minum anggur. Janah kekerasan pe banci terjadi. Kita kan minum anggur. Adilah iberikan deharana umpamana anggur. Minuman keras. Danana nukursa. Merawa. Resesetan mungkin. Mungkin pe kekerasan pesihisi lakukan. Subuh man anak nantah pendekarana. Maka ikatakan ibas kitab Efesus enda. Maka na ula iceda kenduman bandu. Labu man bana ngenca si tuhuna. Akibat dari kalak si git mabuk minum anggur. Man kalak si deban pe. Mon maun lanay tekna mela. Sen kalak pe nguakap na senna. Guna nehi kai si isurakan na. Tapi adikala si idemi kesah
di bata, banci iputus kena, kegeluhena, tentukenna pilihan geluhna. Labo banci kalak nentukan pilihan geluhta. Mau sukses atau tidak sukses, gagal atau tidak, kita nentukan ca. Maka perpulungan Efesus ipindo gelahna bersikap, punya prinsip. Kalak silalit prinsip geluhna kalak nentukan ca. Kainina kalak ikut-ikutna. Tapi di kalak silit prinsip geluhna, ngasup ia nentukan pilihanna mengikut Tuhan atau mengikut kebiasaan dunia. Tapi pedah Paulus man perpulungan Efesus. Cakap-cakaplah kam alu make masmur. Ndeken denden pujin pertendin. Dingen pe ndeken denden masmur. Man Tuhan alu bulat ukur dengan dem pengatakan bujur. Kai maksud naenda. Alu kita ngendeken denden pujin. Pikapkan khotbah sing geluh man banta. Denden ngajarkan kita arti kegeluhan. Denden pujin pe jadi guru man banta. Sebab IJP melala nasihat-nasihat, perintah, larangan, pedah si harus dilakukan kita. Dengan makaikan kesempatan alu mahuli enda cukup penting. Sebab waktu lah banci diulang. Bicara ugagia kita bahagiana naik SD entah SMP. Siulihi piateta lah naik bodera. Hanya tinggal kenangan. Ulah sempat terlambat. Ulah sempat menyesal. Adi menyesal. Lah naik terulihi. Nah kan gue jadi bubur. Tapi bastan kalak si kreatif. Bubur epe banci olana. Jadi bubur ayam, bubur ikan. Sakuje. Makanya kugada ke kita nentukan sikap, makaikan waktu silit. Guna ngatakan bujur mandi bata, subuk karena kaipe ibas gelar Tuhan. Senina rasturang sini kelengi Tuhan. Masa sirhenda isepe kita lama teksa. Tapi kegeluhan ta pagin banci si rancang genduari, amin na pe Tuhan kari, si mutuskan kai ateta silakokan mas kegeluhan ta. Alu bagedege senina rasturang sini kelengi Tuhan. Ibas krina dahin-dahin gereja pe, pakaikanlah waktu silit alu mahuli. Adi bas penggunaan waktu ras kesempatan ninta maun-maun nari. Bas waktu maun-maun kita lengabo tepat waktu. Maun lebih si ergakan ngekalak si terlambat asangkan kalak si majingkat lampas re. Iti mai lalap si terlambat maka si lampas rendai ngor jam-jam mertima. Enda perlu ras-ras kita empekenasa. Semaka melawan perjumpaan-perjumpaan ta. Kalak si tutus makaikan waktu, tertib makaikan waktu. Lit kadahin si mandahin kena pepagi. Tentu ngolit prinsip geluhna nentukan waktu kai si harus silakukan. Maka adisinen kugadi bata ngaturkan waktu silit teratur sempurna mahuli kerina ilakokena jadi usihenta. Kai pe melala ngepilihan bas dunia enda. Pilihan si ugape pe ateta kita nentukan sa. Jadi kaya teta pe pagi bacikang kita nentukan sah. Makana senina rasturang sini kelengi Tuhan. Tupung kita sehat. Pakaikanlah waktu alu menjingkat dahikan dahin Tuhan. Pebelangkan berita si meriah. Sebab lid pagi waktu na merahat kita. Lid kadana bas kita. Tapi waktu sudah terlambat. Lanai lid gegeh ta. Lanai kita ngasup. Waktu tinggal kenangan. Berjalan terus. Labo mutar-mutar je saja. Amin na peninta. Pagi ngo terang. Sekaleng ngo gelap. Pagi pe terang ka. Pagi gelap ka. Lalap je muli-huli. Memang payo sada sisi. Tapi si muli-huli dai lanai terulihi pagi.
tading kerina tinggal kenangan. Kai si jadi man banta pagi itentukan genduari. Maka ibas perhatian Tuhan min pengarapan ta, si genduari enda beluh kita makekan waktu silit. Gelah ibas ndalani wari si rekai pagi, si ida ije campurtan Tuhan guna nampati kita. Senina rasturang sini kelengi Tuhan, pekena-kenalah kegeluhan ta tupung lit dengar kesempatan. Tupung iberikan Tuhan dengan waktu man banta. Bagai pe ibas ngayaki cita-cita, kita nentukan pilihan ta. Bagai pe ibas ngkelola erta si berikan Tuhan, kita nentukan sa. Waktu silit pamana gundari ban melala poya-poya kita. Nce pagilit sadapak salanay lik gegeh tardahin, lanay lik kengasupenta. Si sesali singgo lewat bicara nabung min marendaku, bicara hemat min deyaku, entah labo bagenda teta, tinggal kenangan. Bagai pe ibas pendidikan, bicara bagenda min dekubat entah labo bagai teta, tinggal kenangan. Ulah minai jadi kenang-kenangan si jadi penyesalan man panta sepanjang umur geluhta. Tapi min kenangan si memacu semangat ta untuk lebih baik ibas masa sirhenda. Pergunakan dage waktu silit alu mahuli. Usihen go iberikan Tuhan ta Yesus Kristus. Amin na pekentisik ngenca umur geluhna ibabodonienda. Tutu ibas praten Tuhan. Ipake kena waktu alu mahuli. Bagi pe Paulus kenca ipilih Tuhan. Ipake kena kesempatan silit guna ngendeskan geluhna man Tuhan. Senina rasturang si ikelengi Tuhan ijapa pe kamringan. Waktu tala seri. Asa digan batasna. Tapi diwari-wari sini berikan Tuhan seri. Subuk man kalak jahat ras kalak mahuli. Radu-radu pul tak berikan Tuhan matawari. Tapi man kalak sir kemalangan man Tuhan. Banci ipake kena waktuna dengan baik. Tapi dikalak silar kemalangan man Tuhan. Kugaka lagi ia mengelola waktu lah kari. Ia beluh kita tading. Seharusnya lah bagi. Karena kita mempertanggungjawabkan kesempatan sini berikan Tuhan man banta. Umur geluh ta Tuhan sinentukan sa. Tupung kita geluh, kai si banci silakukan pe kita nentukan sa. Maka si pindo perhatian Tuhan ibas nentukan pilihan dan rai. Gelah na surah-surah Tuhan banci tetap jadi andalan geluh ta. Surah-surah Tuhan, pedah-pedah Tuhan jadi ikutan ta. Senina rasturang sini kelengi Tuhan. Mari si pakaikan kesempatan silit si mahuli-mahuli nakal. Ibas praten Tuhan, bas pengajari Tuhan. Banci kerina erguna man banta bagai peman kalak si depan. Ulah sesali pagin masa si genduarienda. Waktu si genduarienda. Waktu si genduarienda makesempatan ta. Make kencalu mahuli sebab wari si pepagi di batas si ngatur kenca. Tuhan si masu-masu kita kerina. Terbeluh kita makekan waktu silit. Singgo ipercayakan Tuhan man bantar. Tanggung jawab kita kerina. Gelahna. Ibas kita tanggung jawab elit damai sejahtera. Lit keriahan ukur. Lit kemalaman ate. Ibas kita makekan warisi iberikan Tuhan man bantar. Amin. Ras kita rendai muji Tuhan. Dengan ngendeskan persembahan pengatakan bujurta. Rendai kita bas kitab denden nomor 342.
kita ertoto. Bujur isahkan kami man bandu Tuhan, katandu nggo empersingeti kami. Maka kerina kesempatan kami ibabo doni enda kamkap netapken sa. Ajari kami makeken ketetapan singgo ibre kendu alu mekuli. Gelah ula kami erkadiola. Tapi banci tetap kami semangat. Sebab iidah kami maka Tuhan labo pernah nadingken kami. Tuhan ertoto kami gelah kami si masu-masu kerina serayandu. Bagai pengawan ni perpulungendu rasa isi jabuna. Iba serbagai-bagai kecibal geluhna. Man bandu ia iendesken kami. O Bapa si mada kuasa. Ibas pengatur kendu kegeluhan kami. Rekecukupen kegeluhan si ibre kenduman kami. Dengan ibrendu gegah guna ngalaken berbagai-bagai persoalan sireh kempak jabu-jabu kami, bagai pe diri kami. Subuh ibas kegeluhan gereja, bagai pe ibas kegeluhan keluarga. Bangsa ras negara kami pe, kam tetap Tuhan ibas kuasandu, ngarak-ngarak san jagang kawalisa, arah ukur kalak si jahat nari. Gelah perdalan bangsa ras negara kami, ibas perhatian Tuhan, banci jadi sentudu peras perhatiandu. Dengan pertoto kami man bandu o Bapa, kelah kam si masu-masu kerina bangsa-bangsa ibabo doni enda. Kelah damai sejahterandu tetap ngiani pusuh perhatian kerina anak-anak du. Reh kami ngendesken geluh kami man bandu, ibas gelar Yesus Tuhan singgo ngajari kami ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipebadiamin. Rehlah min kini rajandu, sehlah min peratendu, ibas doni enda bagi ni surga. Bereken man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi i alemi kami salah kala empak kami. Olamin kami ibabakam kubas percubaan. Tapi olangilah kami idursi ilat nari. Sabab kamkap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekah-dekahna. Amin. Senina ras turang sini kelengi Tuhan, perpulungan jabu-jabun tanggo kadung bas Pak Saenda. Salam semangat, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerinana.